Apalah? Dia masih dong, toh. Tadi dia masih dong. Wasit berganti pemain dengan bersih keluar, John nomor punggung 55, masuk Diego, nomor punggung 99. Lama. Lama. Lanjut. Apa itu? Nungguin deh. Nungguin deh situ. Ah, santai. Tapi kan dokter, please. Wasit pergantian pemain STMT 01, keluar Rizal nomor punggung 24, masuk Helen nomor punggung 88. Untuk STMT 01, dicetak oleh pemain kembali, Heri, punggung 88. Skor Wariwa imbang 1-1. Wasit pergantian pemain Mega Bunda FC keluar, Marto nomor punggung 77, masuk Martin nomor punggung 44. Anton. Mas. Demikian akhir babak kedua dengan skor imbang STB 3 1, Mudur-Mudur 1.